Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di 58 Channel, konten khusus tradisional Minangkabau, pacu jawi, dan juga berburu babi hutan. Kali ini kito maliput penutupan pacu jawi di Sawah Gadang Tarantang Sayang, Nagari Tigo Koto, Kecamatan Rambatan, Kabupaten Tanah Datar. Sabalum lanjut manonton, untuk kawan-kawan, saudara-saudara sahobi yang belum mansubscribe, silahkan di-subscribe dulu 58 Channel, di-like, di-share, dan jangan lupo di-komen. Terima kasih, selamat menikmati. Kompol Agung Priadi, S.I.K. Semoga Bapak bisa hadir di acara selanjutnya bersama kami. Dan satu masyarakat di destinasi wisata Puncak Agung Taruncung pada tanggal 20, 21, 22 Mei 2023. Selamat bertugas. Baiklah, itulah mungkin kami dengan anggota Kapolda Provinsi Riau. Semoga nantinya kami nanti di event satu kali satu event. Sama-sama diundang untuk memastikan, mencetuskan satu nagari, satu event yang bertempat di ini kita. Itu adalah merupakan undangan asli atau undangan resmi kepada kita bersama untuk bersama-sama kita menyaksikan dan mencetuskan satu nagari, satu event. Untuak dapek maanta jawi ka pangka sawah, tujuan pangka sawah satu. Bang. Yuk. Makasih, Bang. Dewa Solar. Ha. Masak, Mang, kakak. Oi, bapindah, bapindah urang. Oh, tak apo ni. Ini biasa dari bawah tu ada lekang. Dari lekang lo. Ya, dia petang tadi bawah tu. Kalau telepon lah, pergi ya kan? Iyo. Ini aja, Wak. Au dah, Abang Tujuh ah. Ini kalau lah ada telepon, lah pergi lah. Yo. Ini kencang mah. Kencang dia ni ah. Bawa ka dalam. Awang kacau. Babaliak, babaliak. Tenda utama. Jadi, kepada penonton, mohon jauh, ha, dari kalian tu. Lamo urang tu. Tsunami lah dia tu, tsunami tu. Ko nan dari Kalumpang, warga Kalumpang nan kanai ko. Di rumah tu lah nini. Yo, untuak manjago. Antah di rumah. Jadi, untuak kito nan basamo, istilahnyo kito batangi babujuak, itu sanak kito. Itulah biaso. Sababnyo mungkin Ah, lo nah. Oi. Lari kaki jauah lari. Oh, jadi lari kaki ni, gitu. Atau Nini dari Rambatan tolong datang kamari. Ko permintaan panitia, ado manampak Nini tadi, katonyo. Tolong datang kamari. Jago-jago jarak, ko nampak anak-anak, ado nampak ko, ha. Jadi, mari basamo-samo kito bantu Bapak Sekretariat. Kalau nampak ado subarang surau baru tu, ah. Hadiah kapado kito, istilah urang tuo kito juo. Kami menuju jalan Babijo ini, jalan kalau kotak dulu. Jadi, untuak kito nan alun kanai, taragak lah kanai, bajarak-jarak lah dulu. Manjarak dari suasana tu. Mana kito aman. Jadi, kalau alah dapek kaputusan dari panitia jo satgas tu, kumpuan pitih tu, sabab nan kanai kaduo tu. Nan sorang parah. Jadi, kumpuan pitih tu. Duo urang nan kanai tadi. Tu mangkonyo dari awal sampai kesian tu alah. Iyo, joki. Sekali lagi, kami harapkan kepada seluruh kita, penonton dari awal-awal tadi, baru mulai dari kapado kito basamo, terutamo yang mambawa anak ketek. Kami sangaik bermohon kapado basamo untuak manjago kasalamatan. Lebih baik awak manonton di bawah banda. Lah baulang-ulang kami dari tadi maingatkan awak. Jadi, sekali lagi, Bapak Ibu yang menonton, terutamo yang barado di sapanjang panduak sawah, sangaik dimohon kami bana. Banyak urang ni. Mamak balumba deh. Jadi, sekali lagi kepada seluruh penonton, terutama yang membawa anak kecil, anak-anak, penonton yang tanpa ada orang tua, kami sangat mohon, tolong kita sama-sama menjaga keselamatan, kok dapek supaya aman di bawah banda kita menonton. Alah, bawa-bawa lah jawi ka pasa sawah tu lai. Jadi, tadi alah nang pasa sawah tu. Kalau awak caliak sawah sangaik santiang. Samo-samo awak caliak sawah sangaik santiang. Jan batua-batua kito babantu. Bawa-bawa lah jawi ka pasa sawah tu. Baik, terima kasih kita ucapkan kepada panitia pelaksana tadi. Masih tahu kan bilang nak memaksa kerja pokok, masuak jawi ka dalam sawah baliak. Bagi penonton, harap jago-jago lo jarak kito. Tu lah nampak dek kito basamo tadi. Untuak sapanjang hari malam sajuak matonyo, kok jago jarak kito. Masuak lah jawi baliak ka sawah. Mohon berhati-hati kito manjago jarak kito, jarak keselamatan kito manonton. Mulai atraksi tari tiruang. Jadi kepada penonton kami, tiada dapek manjago jarak. Ada. Dari awal aku mangecek, yo, penonton saya. Kalau joki tu lah senior tu, Pak. Turun pulang sawah. Satu. Sawah satu. Satu yang dua. Jadi nak menonton tari tiruang, mari sama-sama kita menonton baliak. Kotak jan lupo. Nah, sarunai. Lumba-lumba lapeh sarunai bunyi. Marapek baliak, marapek baliak. Sasak lah, sasak. Akan kita saksikan bersama-sama. Barasiah nah, Merak Sungai jo pilot empat tadi. Iyo, pi awak siko di. Kita sukseskan dan kita saksikan. Satu kalender, satu nagari, satu event. Yang merupakan kalender Kabupaten Tanah Datar. Oh, jadi. ditunda. Mohon izin ka tajauah ka bawah satu. Kunci jauah satu, ya. Nah, jadi, itulah kotak tu. Atau yo, ya, udah, ya. Oi, Pak. Bisa, sar ni tu. Tolong dibantu, yo. Jan kanai jo jawi sabanta ko. Ko etek dia nu, caliak se lah. Nak tolong tu lah. Adik-adik yang youtuber yo. Ah, semangat urang nan kanai di jawi, urang kanai di jawi. Urang kanai yang di jawi yo, tolong semangat ala kadar. Baduo urang nan kanai yo. Tolong sumbangan ala kadarnyo. Nah, tarimo kasih yang ma nan lah maagiah yo. Yang alun maagiah juo tarimo kasih banyak, yo. Tarimo kasih. Ah, babawa jawi ka pangka sawah, jan dipadialah pangka sawah ko. Dua. Di baru ya. Baru ya. Lari lu pandai sih ya, kamu. Perumahan Bapak Tarmidi, waktu dan tempat dipersilakan. Baik, kepada tim dan juga perangkat nagari yang telah bekerja sama dan saling selangkah dengan kepengurusan, alek satu garis, tarantang sayang, berlokasi di Borong Bonau, dan khususnya Kecamatan Perambakan yang telah mensuporti arena satu garis di alek sawah tarantang sayang. Atas perhatiannya juga kami ucapkan ribuan terima kasih kepada alek kesenian yang telah memberikan alek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan ribuan terima kasih kepada Oh, jatuh, Wan. Kita sarani, sambil menghibur kita bersama. Sambil kepada Satgas, Satlinmas, dan juga SKPM yang telah bekerja sama untuk meluangkan waktu, membimbing dan memimpin, dan juga mengatur alur festival ini. Atas perhatiannya dan jasanya juga kami ucapkan ribuan terima kasih. Akhir kata, kami ucapkan ribuan terima kasih. Ayo kepada alek-alek Pacu Jawi yang datang di tiap penjuru yang telah membawa jawanya ke arena pacuan juga kami ucapkan ribuan terima kasih. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, saudara. Sukses dalam menjalankan tugas. Dalam menjalankan tugas. Sembilan tu. Mantap, jelas. Mantap, eh. Iya. Iya. Ko bicang mato, eh, miliah, Pak. Ko jatuah ka tiok, caliak ado nyo jatuah ka? Kalau pangama jatuah. Iyo. Alah, saba bola jalan ka pangka sawah tu. Sawah sadia kampuang, sawah sadia rancak. Ah, saba bola jalan ka pangka sawah tu. Jadi, sakali lai kami harapkan kapado bangsa-bangsa caleg kami, marilah kito babawo dari ka pangka sawah tu. Tapi tu ari sadang rancak lah. Untuk babawo dari ka pangka sawah. Man.